hadak a-director lo. Lapen dak Diphu Joint Director do, a-office Joint Director do, ladak Rengbonghom School adung. La alanglitum ka-survey nangji petang-et nangpo. Seta non anta petangdedet. Petangdedet atheke ahut isi neli dak kachinidun abangke, hala ka-survey ahut nujok song nangji, halaso anujok cement anujok paka nangji, kopi te lake thubokji. Amat komatne atum, ka-supply atum, komatne mane ka-supply government dunlo la, council pen lone kopilo ne, kaipho si supply rong. Amat kaipho supply ronglo, amat songlo seta chu-et titi, karlo chu-et titi. Amat survey ta survey na. Survey seta mo aphi ako konatlo ma kedo ta thangta chinidunde titi apor ta. Lapen apot ka-survey kapetangdedet. Laso ka-survey kapetangte pen eson abangke itum a-EM atum, CEM atum pujoikelo, laheihui alongle, lake jok ta ahemphu avelo. Lake sorkari alongle lo pu kipujoikelo. Kipujoike pen ajok CEM, EM atum, mondol atum aning kehang, komat aphansi patta kipipo aning kehang, ba komatsi patta kacho-endunpo aning kehang ateng pen patta pidet titilo, labate endet titilo. Endetpo, amat hala rong asar atum, rong abinong atum abangke, alanglitum ahavar lo, alanglitum rit katikitang longle lo aphrang ho, seta haladak tikidam longledet titilo, lapen alanglitum alongle kali pukok titi. Ilitum kachinine amat, Karbi atum kipubom titi. Karbi ta khei kangthim pupu kipu ke. Seta khei kangthim seta hala alongle lapen patta ke-enji aron abangke chevarphit seta Karbi atum abangke chevarphit, laso alam neli abatai batai lo keningje. Seta lo alam pina apot jo, aron alam pina apot, monit atum nangchinidun tong thekthedetlo. La amat non ke pu purong titilo. Amethang atum alongle lo ahavar lo la. Aphrang ahut la council pen patta kipi akam nangchengche ako ke alanglitum ahavar saiselo. Amat non kamatha ke council pen patta longle lote netum aphrang ahavar seta netum alongle kalilo pusi matha purong lo. La amat non ke lake purong titi. Netum apatta ke jarso jo, do ke da, jarso jarso alongle. Seta Sixth Schedule kaselam-i ke lason aphan kali. Sixth Schedule kaselam ke nangtum methang alongle aphrang pen kacherai bom nangtum ahavar, la-an ta nangtum alongle lo pu chipulong nangji. Lapen laphan aphrang ahut ke ketok pen patta avelo, non ke ketok pen patta endet nangji pusi itum Sixth Schedule ke kaselam. Amat non Sixth Schedule selam thudet ta itum ke Karbi atum ke kachipu si khei kangthim aron an ke chevar thulap itum abang ke. La chevar nangne ilitum. Jongsi chevar bomte, non ke pu nangputhu bomle pu. Non ke pu nangputhu bomlote, lake amalik avedet ke, ahemphu avedet ke puthu bompo. Jongsi ahemphu avedet pu puthu bom longloklote, halabangso alongle bang aphan ta pivaret ta theklo. Non hala Chief Minister apiso le, Alongle kiri suri isi ke-en longlok ta la apotlo. Alanglitum alongle non ke kipudun ronglo. Alanglitum kipudun nangji apotlo. Thengkur Rongphar arong aso, arong asar, lapen hala Ingjai arong asar, lapen ako rong dothulang. Alanglitum puthit nangji apotlo, lapen itum ahavar aphrang penta, ningkan pharo pharo penta pusi alanglitum kipudun thip nangji apotlo. Non kipudun thip thip thip. Non pa kipudun thip nangji. Pupe ke lake bang alongle akejoi ahemphu avi pusi putronglo bang. Impor lamso dak alam la. Lasi nelitum pubomlo. Nanglitum hala Ramhok Teron Serak Nur pu pubomlo. Patta kipile council kipile apatta le patta kali. Patta kipilo. Patta pu kehok pu badi. Ante aphrang pen rong asar lapen servan ke atum, Bophong asar atum, Chinthong Ronghang asar atum, longle nanghok-etlo Karbi atum aphan. Lake Terang hem aram lo puji, lake Timung hem aram lo puji, Hanse hem aram lo puji. Hala cherai thip nangji, kehang nangji abang ke, netum la netum ahavar lo, lapusi council pen non netum aphan patta ketok pen nangpi nangji, laso longle aphan pusi ili pu nangji. Laso nanglitum arong arong kethan nangji lapen klem nangji. Jongsi klemkledet, lason non 1000 bigha bang thang besi keponlo, keponji bor-ilo. Hala pu solar project aphan hala ta non ke alongle pu kepu. Neta amonit ke Karbi atum rong 24 do. Karbi atum rong 17, lapen Rengma atum rong 9 do. La-an ta bang ke non ke lake ahemphu ave pu pudun rong. Ane Karbi atum ta chikroidunde. Ane kipudun itum ta khei kangthim pupo. Arong ke avedet. Kosi khei kangthim lote rat kachiri, longle kachari ke aphan ke arong ke doji ke ante. Kopusi khei kangthim pule arong ta ave pule, pule mat lo nang kroi ko pirthe. Pirthe ke ason aphrang ateng ke suli bom helo. Chelar bomlo. Hala kachelar alongsi ilitum ta chelardun thek nangpo. Seta alongle ke aphrang apatta ke, aphrang apatta non ne ilitum chelongvek nangji pu abang ke purthit maselo. Aphrang ke ketok pen patta nangpipe apot, non ketok pen nangpi nangji pusi rat rat aso ka-demand nangji. Lalo, lasi kaita pubomlo, labangso pen nangcheplang idet ke ilitum 1953 aningkan, Jakhong po 21 arni. Ilitum amethang Karbi atum longle patta kacheron aron bar thiklo labangso arni. Ilitum a-CEM, MLA, MDC, EM atum, minister atum kachinine kilu apotlo. Lapotsi itum aphan Mikir Okora pu nangpu-ilo. Mikir Okora ke la rong aso Mikir bale pu kali. Alingdar atumsi Okora, bang chini-et lo hala. Lasi bang Okora pu ipulo. Kachalak si chitin bukok lo, la kachalak helo kilulo. Lalo, longle alam. Lapen ke, arnisi he, ningjeje te, henodak lo, neli ke, APHLC president pulo ko. Nelitum arjulong ko. Komatne atum kachipinkhat do pu. Bang ipu ke ha angsong pen, pu konat angsong pen lote chinine. Hadak pen APHLC a-leader atum aphan apran sita endet nangji pu anta kachingvai do pu. Athema election BJP atum haira Bongo Sena atum haivek nangji pu alam. Non BJP atum kehai ke Karbi le hai kali lake jok ta chinilo. Karbi le hai kali lake Bongo Sena pen Bihar pen kevang atumsi kehai la election ke. Lapotsi ilitum longri kep ta chipi nangkoklo. Hala keche atum aphan. Keche pu ta apar bona, lata, kadokave akeche atum abang kali. Bongo Sena akeche, lapen Bihar pen kevang akeche atum. Mo pen ilitum Gogoi akehai lapulo, lake. Bhaya pu hedi, kopu mayong te, bhaya pu hedi, pu hedi, latum abang, ya, a problem ke itum ke. Keche ta apar dona. Lasi itum aphan nangpithiji pu bangphli pu amen kipu nelitum, inut ke neli le, pu kipu. Ahok lo ne pini, pini ne, teta lake, teta lam si kahilong chot anama. Lapen Kursing Timung lo inut ke, Bikram Hanse lo inut ke, lapen inut ke Rajen Timung. Pu ilitum aphan labangphli pu nelitum aphan ko aphrang ke, lasi non ke tikin nek dong ke Kursing Timung aphan. Kursing Timung akehai aphan nek damlo, kidnap damlo. Kedam ke gari hum phokep bak do pu bodi chejeng det pu. Gari hum phokep ke student atum ke un-e un kam ke. Di. Kali ke student do kali lagi. Langte Bongo Sena atum kipi do na gari lagi. Lagi. Ahok lagi. Nanglitum matha krani mene Bongo Sena atum kopulok enam bok. Hedi kali, lason ma kali. Bongo Sena atum si election papehai lo hedi latum aphan. Lasi latum le, halai, inut banghini kate construction lo poisa lo mulo hedi. Lasi halai ho poisa pensi nampilo. Anke ahul bona ating ri ke Bongo Sena pina. Tapi, lahelo, nelitum aphan Bongo Sena pu ningje ri, pu nelitum aphan nangpu di. Ningje ri pu, ningje nangnelo pu nangpu abang malo, Dorsing Ronghang MLA. Lapen Tuliram Ronghang. Bang hala Bongo Sena pino atum ke chiningje thupe ning, nelitum aphan nangpu-i pu putu thepin halatum abang ke. La Karbi atum ke krong atum si kipudun thu. Alanglitum si Bongo Sena asakor si man si kipudun thu, yo ke keplang ke. Asakor lo ke tila. Asakor lo, Bongo Sena asakor. Lapen arnisi pulo. La ison ba. La student pulo. KSA ke nelitum inghon, lake. KSA ke aman pilo. Neli amat ta Shillong kedo-an ahut KSA Shillong branch a president lo neli ta. Ningkan throk ta suse neli ta. Lapen son thakthak si Bikram Hanse ta lo. La alanglitum anta KSA atum aisi lo nelitum aman pi. Seta non KSA abang ke, hala K, pune KSA pune di. K abang ke Karbi kali jatuh. Kidnapper pu abang, hala abang. Lake kidnapper, student kali, student lo. Kidnapper Association lagi. Lasi lake labangso a Kidnapper Association atum. Student amen MC. Student atum aphan anong kecho. Lake itum condemn lake. Anong kepilo lake. Netum kechak one. Ake mane ta aphrang KSA lo ke. Ne kechak ke. Nanglitum jongsi kidnapping klem chotpo, ko te klemlo. Kidnapper Association lo labang ke. Student kali labang ke. Netum aphan student atum aphan anong pijun lo nangli. Lapen apo ape itum aphan chere nangpo. Student Association lo pidunpo ma Kidnappers Association lo pidun rong lo te keplang pelo. Labang chere nangpo. Student atum aphan chere nangji. Kidnappers Association atum nong pidunde dia aphan. Lapen non arnisi, throk arni, dak Taralangso along festival aphan reception committee ke form ho. Cultural akam bodi lake. Ne cultural akam. Neliphan nanghanglo, neli ta dunlo. Neli front row aphrangsi si kangnidun. Dak si ingnilo, pama si ingnidunlo. Amat pilo, Tuliram Ronghang kipu. Tuliram Ronghang kipu. Laso Bongo Sena pu ningje det pu. Di. Bongo Sena pu ningje ber, anke hala Shillong Karbi Bhawan kaselam dam ta Bongo Sena aphan pijetpo pusi nangpudun tot pu bodi. Alangli ke a-culture lo, lake putot akam abang ke. Di, lasi cultural committee a-meeting alongsi la ningje rong lo ke. Kaningje nangji alam kali ke la di. Ke APHLC aphan ka-attack ya meeting kali ke hala. Di, neli ke chini apot cultural akam pon neli ta dodun joi lo. Neli ta ko jemo un phule lo te neli ta ako Tuliram Ronghang ason lepo. Ha, neli amang ta di. Tundun tu cheplang dun te ko. Ka ingjai dun bok ko. Ai ke lasi na ke ingjai dun lo dak lo ne. Dodun joi lo. Nelitum kopi apotsi Shillong Karbi Bhawan keseng ra Bongo Sena aphan jordetji ti latum pu ke pudam pilo. A-list pidet pu kopilo nelitum pu. Aphrang si abang. Haladak Karbi students atum aphan si hostel kekimji pu apotsi alongle kethik la. Student atum lo kaporhiji aphan, Shillong lo kaporhiji aphan si haladak hostel selam nangji pusi pu. Labang helo number 1 selam nangji. Amat alanglitum bhawan selam rong. Bhawan selam rong te pilo. Lake itum monit komat man monit do dampo, jak dampo, ajak te, horai jun dampo, jak dampo. Di, akai lo taklen piji mene, ada dong mangke. Son ta do thupok piti, bhawan lo. Nangdun peme mete. Anke Karbi student lo mangke ave thudet lo. Karbi student atum a-hostel, aban aban phli pidak si, alanglitum aphan toi phlung do. Anke kipi ke suri phokep. Hala Karbi student along aphan. Konat lo suri phokep pen le ningkan arjon ke ring bojo. Bhara kipi un-e lapu-an ke. Amat alanglitum ajahak jeng hadak porhe longledet. Anke, kopi apotsi nelitum kipu. Yes, student aphan si kekim piprang nangji, bhawan kim rong. Bhawan ta nangji, ahok lo. Seta labang ke second dolo ke nangji. Student aphan kim pidet nang ahok lo. Athema student atum ke arta ta nangke, hala ke khang un-edetji arta, halatum aphan student ke non arta kekom huli porhi long nangji. Mo nangkimdet nangporhi pulote sa-ing pula. Kali ma na. Di, athik apor di porhi dun ni. Lasi neli ta lo charli selet di o kanghon pure yu yu. Di. Bida charli selet ri o kanghon. Doji pon thang ke kon ke pon. Kepon ateng charli le char pemenon. Ope opo ni me oi, dunpo dunpo kacharli. Ne nangsopi nang apotsi, ai phan ne mathaki. Nang lat na kedo nang oso ako. Pevan pen ne nangphan telong palorlo. Nangphan kanghon tangkong ebong etso. Di. Lo si kaporhe nangji. Kakidnap akam nangji. Lo si kaporhe nangji. Lo kaporhe si kejapon nangji. Alun si kelun nangji. Kakidnap along lun lun ji ma. Lun le. Ante, lasi kopilo netum pu lante Bongo Sena aphan pipo. Netum theklong-etlo. Nanglitum pen nang le dam kami. Ha Guwahati Chandmari along Karbi Bhawan. Inut Paresh Pal pu aphan. Silchar pen kevang. Alangliphan si list pi-etlo. Non hala Karbi Bhawan pu ke non ke Happy Lodge pu amen kedo. Kali mala. Pi-etlo Bongo Sena aphan hala. Nelitum le pudun dia sampai Shillong le nelitum pudun. Latum. Non nelitum pudun kok si kehai-et chot latum. Laso Tuliram atum. Ako thik helang, non ta. Ningkan pho philo ke ilitum ke tin nijang le mati di, pijoi le mene athik thik. Lasi itum langdun kri nangji. Lapen ilitum eviction alam heihui ke ningje un-edetpo, ingting ta ingting tanglo, lasi Sixth Schedule alam lapen UCC, arnisi nelitum UCC aphansi jasemet rally dolo. Amaha aphi ke UCC abang keklangpo edet do. Hala Chief Minister 1000 bigha kecho kachonghu alam abangsi klangpo rong jasemet. Hala abang ke Assamese atum an aning dokpiklo hala abang ke. Nelitum aphan nanghanpiklo ajo. Nelitum along ke TV channel along nang ningje thak tu. Nelitum ningje tu nangkok ke hala. Di lapu jo. Lasi laso a-UCC lake ilitum ke lake dei un-e. Laso apot ta ako ilitum chethan thu bom nangjilang. Seta non abang ke chethanji pulo tangte ako apor dingpo, la apotsi neli pini ke ningje thu-edetpo, la-an ningje si neli lang kangton. Kardom.